ta pe kisah Natal di Manado bersama ta pe keluarga. Kita pe nama Angel. Cuma, karna kita penatua, orang-orang biasa pangge kita Pena. Kita hidup dengan ta pe suami dengan lima orang anak yang gaga-gaga. Dan ini kita pe cerita keluarga. Penuh canda tawa, mar torang pe keluarga selalu serius dalam menyikapi berbagai keadaan. Torang keluarga Pena. Selamat sore. Selamat sore. Eh, Ibu siang, Bapak siang. Mari masuk. Duduk, duduk. Besar, kotor. Duduk jo. Ini keluarga Siam. Memang dapa lia bae-bae. Mar, suka skali ja lia orang pe kekurangan. Deng, sok kaya di muka orang. Dari mana dang ini? Dari rumah no katu, dari mana le trek dang? Kong ada perlu apa dang? Bagini kwa, Bu, kita kwa da mo masa to di rumah, mar kwa so abis batang bawang. So ada batang bawang? Ih, kong kiapa so bagaga-gaga deng ini? Mo ka mana so? Bagini kwa, kita deng ta pe bini ini ada mo pigi ka Bali. Cuma dia ada mo mamasa dulu. Nda katu. Cuma mo datang minta batang bawang no. Duh, cuma kote datang minta batang bawang, so bagaya kendoon. Oh, bagitu dang. Musti ada modis katu kang. Musti no. Torang kan dari keluarga kaya, nimbole kala aksi torang. Torang musti modis. Noh, dapa lia nyanda dang. Eh, bapasti jo tu batang bawang ada. Oh, ada, ada. Tunggu, kita pe ambe. Eh, kalu da rica, deng tomat le ne. Hu dodo, ini baminta le ka apa? Aduh, Bu, so abis kote samua. So lupa pi pasar tadi kita. Miskin kote. Oh, bagitu dang. So abis katu kang. Biar jo dang, Bu. Torang bli jo kang, Pak. Oh iyo. Kan torang orang kaya. Aduh, betul. Torang kote orang kaya, kiapa torang baminta di sini, kan? Iyo, mari jo torang bli. So miskin kote torang pe Pena. Bu, selamat pigi ne. Oh, iyo dang, Bu. Hati-hati dang ne di jalan. Iyo. Iya. Iyo. Ih, dodo ya. Sore. Nah, yang ini depe nama Rigo. Tiap ada acara, dia yang slalu ja bawa tu undangan. Cuma, yang biking aneh pa dia itu, dia punya lima kepribadian. Jadi, torang ja bingo mana depe sifat yang asli. Sore, Pena. Eh, selamat sore. Dari mana ini? Kok Pena dari undangan kolom dua. Nih. Oh, iya dang. Yo, makasih Pena ya. Yo. Eh, awas ngana. Ih. Woi. Woi, Mas Bunga. Sorry ya. Yuhu, Pena. Sore, Pena. Yuhu. Pena. pe nak dari undangan kolom. Ih? Oh, sorry, sorry pe nak, min 15, kacamata super. Kolom 3. Di mana itu? Sebelah Om Boy. Om Boy. Nda tau, Om Boy dang, Om Boy Wanto. Oh, iya, tau, tau. Pe nak, eh? Iya, makasih. Dadah. Iya. Sore. Spada. Pe nak. Spada. Pe nak. Sore, pe nak. Sapa? Dari mana? Hah? Dari mana? Hah? Dari mana? Oh, sorry. Ini. Dari mana ini? Kolom 15. Dengan keluarga Supit. Dari mana itu? Kolom 15 dang, Penatua Supit. Eh, pe nak? Iya, iya. Bye. Yo, makasih. Sore, pe nak. Sore, pe nak. Dari mana, kang? Sapa ini, dang? Kita dang ini, pe nak, mo undangan. Mo kase tu undangan pa pe nak napa, eh, kolom 3. Oh, kolom 3? Ya. Kiapa kase manangis, dang? Tau. Makasih. Sore, pe nak. Pe nak. Dari mana ini? Biasa. Dari kolom 16, dang. Torang pe Siamas Tulango. Nah, pe nak. Oh, Siamas Tulango. Eh? Eh? Ih. Oh, iya. Nih, dah, pe nak. Oh Tuhan, bagaimana ini ya? Abis datang undangan, datang le tu cobaan tadi. Oh, sabar akang jo kasiang ini diri. Kong, bagaimana kita mo pigi di lima undangan sekaligus, kang? Tambah le ada acara Natal keluarga yang kita so janji lebe dulu mo pigi. Aduh, kita musti pangge kita pe suami deng anak-anak ini no. Kita nda bisa hadapi ini deng sendiri. Ini ta pe suami memang baisi, cuma dia yang terbaik dari semua lelaki. Ya, halo, Ma. Halo, Pa di mana kasiang? Ini lagi ada acara outdoor sama teman-teman di kantor. Oh, ada di acara? Iya. Kenapa ya, Ma? Pulang kwa dulu, nda lama. Ada tu penting skali kita mo bacarita. Oh. Oh, ya udah, ya udah. Iyo ya, pulang skarang ya. Dikit lagi udah mau kelar sih ini. Ya udah, nanti Papa pulang ya. Iyo, iyo. Oke, dah. Yo. Jadi, nah, ini kita pe anak pertama. So sukses, kerja kantor, dan dia yang paling beking kita bangga. Itu semua, Pak, tentang produk kami. Jika Bapak ada pertanyaan, silakan. Tapi tunggu sebentar ya, Pak. Soalnya orang tua saya nelpon. Oke. Ya, halo, Ma. Kak di mana? Sementara meeting ini dengan klien. Kak pulang kwa dulu sekarang. Mau bacarita penting sekali ini. Oh iya, akan segera ke sana, ya. Iyo, pulang sekarang ya. Oke, see you, Ma. Iya, iya, iya. Ini kita pe anak yang kedua. Dia masih kuliah. Mo bilang pande, bolehlah. Mo bilang bodoh, nda juga. Cuma, bolehlah. tunggu yang tepat. Karena ini kan teori yang kita belajar kemarin. Wah, ini pasti. Mama. Ya, Mama. Halo, Dika di mana? Di kampus ini. Kiapa? Oh, masih di kampus. Udah belajar. Pulang jo kwa dulu sekarang, Mama bacerita penting sekali ini. Penting. Iya dang, iya. Mau pulang. Iya. Sekarang ya? Iya. Dah. Tunggu, tunggu. Kita habis pada uang. Ini kita pe anak yang ketiga. Hobi skali ja kaluar malam. Nintau jo bakamana sto. Ya, halo, Ma. Kiapa ribut skali? Oh, napa kok ini, Ma? Da kaluar deng tamang-tamang. Pulang dulu sekarang. Yo, nanti mau pulang. Mau bacerita penting, penting ini. Oke, oke, dang. Ayo, ayo, ayo. Sekarang, sekarang. Ayo, ayo. Dadah, love you, muah. Iya, iya, iya. Ya, halo. Tunggu, sayang, kita boleh jelaskan. Jang marah-marah bagitu kwa. Putus. Bukang main, dang. Samua kita da kasi kong ngana se putus pa kita. Hei, halo. Halo. Bukang main ni parampuang bagini. Ah. Ini kita pe anak yang keempat. Dia paling jarang di rumah. Depe orang paling tertutup. Ada masalah, nimau ja se cerita. Ini no yang jadi tanda tanya skarang. Ya, kiapa, Ma? Halo, Wan, di mana? Duh, da galau kita. Tadi hotel penting tamang. Doh, kurang galau-galau terus jo ngana ni dia. Pulang dulu skarang. Penting skali ini. Mau bacarita penting. Pulang biking apa? Ta malas di rumah. Lebe penting dari ngana pe galau-galau tu dia, eh. Pulang dulu skarang. Oh, iyo dang, iyo dang. Yo, skarang, skarang. Yo, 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 kita ka sana, yo. Yo, sudah. Yo. Hajar motor. Kong, yang mana ini, kang? Starter. Nah, yang ini kita pe anak yang paling bungsu. Dia yang paling kecil dari samua de pe kaka ade. So, karna dia yang paling bungsu, jadi dia yang paling banya ja dapa kasi sayang dari kita deng de pe papa. Sto, kang. Win. Win. Wih. Apa ni mau hidup, kang? Eh. Ih, Mama. Halo, Ma. Halo, Joy. Di mana, Dek? Ada belajar motor ini, Ma. Duh, Ma pe sayang-sayang ni dia, ya. Ada apa dang Mama batelfon? Dek, pulang dulu skarang, ne? Yah, belum tarek ba starter. Oh, bacerita penting skali kwa ini. Oh. Iyo, deng kaka-kaka kwa ada panggil. Yah, iyo dang, Ma. Mau pigi dang ini. Bae-bae, eh, jatung, Dek. Oke, oke, oke. Iyo, skarang, eh. Iyo, Ma tunggu, ne. Dadah. Ya. Mama so batelfon. Bagimana mo hidup ini, kang? Ah, tolak jo. Sore. Ada orang ini. Mana ada orang ini? Aduh, sabar dulu. Sore, Pak. Eh, Kak, so pulang kerja? Iya. Tadi meeting dengan klien. Oh. Tapi udah harus ke sini. Ditelepon sama mama juga ya? Iya, tadi katanya mama ada yang ingin dibicarakan. Ini lagi ngabarin kakak ya. Selamat sore, Mama Papa pulang. Dika, Pak. Pulang, nah. Ayo, duduk. Dapat telepon dari mana? Iyo, Pak. Dari kampus. Tunggu, belajar. Apa yang dia mama coba telepon? Oh, itu Pak, tengok sampai mama, Pak istri. Sore. Eh, Dek, so pulang? Dari mana? Biasa, kamar. Duduk. Duduk situ, mana? Nanti mama duduk situ. Sana, sana. Situ. Ngana dapat telepon dari mama, le? Iyo. Suruh datang kamari. Sore. Sore. Sore, Adik. Kenapa ini jagoan ini murung-murung ini, eh? Biasa. Eh, sana bapak dulu. Sini, sini. Dapat telepon dari mama? Nggak tahu deh. Hah? Ih, udah tanya akang. Yap. Sampe. Ciu. Sore. Sore. Papa. Kiapa ngana baru pulang, dah? Da baantar motor. Kiapa ngana bagini? Eh, alah, saki ta pe kaki, Papa. Kiapa ngana pe kaki, dang? Tacukur. Ah, bale, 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 bale. Ngana da dapa telepon dari mama? Oh, itu dah, kita ada datang, mama ada telepon. Aja dulu jo. Eh. Ada apa ini, dang? Sini, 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 sini. Nah. Mana mama ini, dang? Ke sana. Papa, kita mau duduk sini. Oh, iya. Nah, cukup, cukup, cukup. Duduk, nanti papa mau panggil papa.